Snăn êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lač jăk kơ jih jang phung găp djuê, leh phung anak čư̆ čhiăng anak Đêga drei, hlăm phung đăo drei. Ƀiădah lu mnuih drei ka thâo săng ôh klei anei. Si ngă kơ klei thâo săng. Snăn. Anăn hĭn kâo čiăng blŭ klei klah čŭn, sĭt kâo amâo mâo mông ôh, kâo klei pap, bi drei srăng mbŭ dơ̆ng hlăm êwa angĭn anei. Anei hĭn kâo mâo klei myun, klei blŭ hlăm êwa angĭn anei. Drei srăng kăp drông hmư̆ klei boh blŭ anei. Leh anăn drei srăng dlăng, leh anăn dôk nao êlan kliăng, nao klei bi blŭ, msĕ bruă drei mă, leh anăn klei drei mĭn, hlăm klei drei đăo Aê Diê. Snăn, jih jang phung găp djuê êpul, hlăm dôk, hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Siam, leh anăn čar Amêrika, msĕ čar Amêrika, msĕ čar Mi, anăn đa, anei, đa trăn dih, drei kăp hmư̆ yơh, klei blŭ anei. Snăn yơh klei blŭ anei ăt mâo lu klei, mâo klei mtlaih mơh, snăn đa djŏ klei Êđê, đa djŏ klei Jrai, snăn đa mâo mơh msĕ si djŏ mơh klei phung Yuăn, snăn. Snăn kâo čiăng blŭ hlăm sang Aê Diê. Sang Aê Diê, si ngă arăng pia sang Aê Diê. Bi anak čư̆ čhiăng drei mâo tlah mâo hĕ sang Aê Diê. Bi sang Aê Diê anăn ñu pia leh djŏ ƀơ drei leh sang Aê Diê. Ƀiădah drei ka dưi mâo sang Aê Diê ôh. Sang Aê Diê hlăm drei. Mơ̆ yơh. Hlei pô mjing sang Aê Diê, jing Khua Yang Yêsu Krist pô mjing sang Aê Diê. Tui si ñu klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Bruă Ƀĭng Kna 16, êlan 6 truh kơ 16. Tức là Khua Yang nao kơ phung drei. Phung drei nao hlăm êpul. Êpul anăn hlăm nao hlăm sang kkuh mpŭ. Sang kkuh mpŭ anăn jing nao tar ƀar hlăm lăn ala. Snăn. Snăn hĭn klei anei ñu mâo pă mta klei blŭ hlăm bi ñu pia klei blŭ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Pô mjing hlăm êpul, hlăm klei bi lar, hlăm klei đăo anăn. Bi anak čư̆ čhiăng anak Đêga drei, sang kkuh mpŭ, drei ka mâo sang kkuh mpŭ ôh. Ñu pia či kơ êpul, hlăm phung Yuăn đuč. Ñu pia êpul anei, ñu pia anei êpul, ñu pia bi kƀĭn. Klei bi kƀĭn, klei bi mguôp anăn. Tui si ñu klei ñu, klei bi blŭ, hlăm hdruôm hră 1 Yôhan 1 êlan 7 anăn. Tơdah diih bi mguôp hdơ̆ng diih, leh anăn klei mngač srăng mtrang, srăng mtrang. Klei mngač anăn, leh ñu mtrang hlăm drei, leh ñu mngač kơ ñu dôk hlăm drei, leh klei mĭn drei, leh ñu srăng mâo klei bi, ñu mâo klei thâo ƀiă, snăn. Anăn msĕ si tơdah drei mâo klei bi mguôp drei, Aê Diê ñu srăng nao jih jang klei soh drei. Tui snăn. Bi sang Aê Diê. Sang Aê Diê leh tức là Aê Diê pô. Aê Diê pô. Tơdah drei mâo klei doh hlăm Aê Diê drei. Ñu mâo klei doh jăk hlăm Aê Diê drei. Leh anăn Aê Diê ñu dôk hlăm drei. Drei jing sang Aê Diê, sang ñu mčăk Aê Diê. Snăn kâo yơh dleh kơ klei anăn. Tui si ñu blŭ hlăm dôk 1 Kôrantô, kdrêč 3, êlan 16, êlan 17 anăn. Diih amâo thâo hĕ diih jing sang ñu mčăk Aê Diê. Tơdah sa čô bi rai sang Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai ñu. Snăn. Drei jing sang Aê Diê, sang ñu mčăk Aê Diê. Snăn. Anăn drei yơh sang Aê Diê anăn yơh, jih jang drei čiăng mă tŭ klei đăo. Drei čiăng ngă ƀaptem, leh anăn drei čiăng jing anak čô ñu, leh anăn drei phải hriăm. Drei phải hriăm, ñu pia dôk klei mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Mơ̆ng Aê Diê, si ngă Aê Diê, si ngă Yang Mngăt Jăk Aê Diê, si Khua Yang Yêsu Krist. Snăn. Tơdah drei lač, drei ka thâo ôh klei đăo kơ Aê Diê, leh anăn ñu pia Yuăn pia, Yuăn pia măk mơ, măk mơ, leh anăn pia bri, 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 ka thâo săng klă ôh. Snăn drei tŭ kơ čiăng klei ngă ƀaptem yơh, tŭ čiăng drei bi msoh drei pô. Anăn msĕ si Y-Yôhan. Y-Yôhan ñu ngă ƀaptem, ñu pia ngă kmhal klei soh. Hŏng ñu ngă kơ ƀaptem, leh anăn hŏng êa, leh čiăng kmhal klei soh. Snăn. Bi Khua Yang Yêsu Krist, ñu ngă ƀaptem kơ drei, ñu ngă ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk leh hŏng pui. Snăn tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 3, Yôhan kdrêč 3 êlan dôk, êlan 11 anăn. Snăn. Anăn msĕ si klei mjing sang Aê Diê, leh anăn hruê anei anak čư̆ čhiăng drei, drei ka mâo sang kkuh mpŭ Aê Diê. Ka mâo sang bi kƀĭn ôh. Ƀiădah jih jang sang bi kƀĭn, sang kkuh mpŭ, êpul anăn, yơh, phung ñu pia phung Yuăn klin. Ñu kŏ mjing brei. Leh anăn djăp anăn yơh, ñu mâo klei bi rŭng răng anak čư̆ čhiăng anak Đêga drei. Anăn hĭn, Gơ̆ng phŭn anei, kâo blŭ anei, anei jing sang Aê Diê, sang bi kƀĭn anak čư̆ čhiăng anak Dega drei. Brei drei hmư̆ čiăng drei thâo hluh thâo săng. Gĭ dih anei ñu srăng mâo lu êpul ti anak čar dapul drei. Snăn msĕ si klei êpul, klei mrâo mrang jăk Yang Krist, ñu pia MCCC. Anăn klei ñu pia Hội Thánh, ñu pia Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Snăn, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, klei mrâo mrang jăk Yang Krist. Snăn. Anăn ñu mâo mơ̆ng sui lah, kơ klei êpul sang Aê Diê hlăm Yang Krist anei. Anei, ênuk arăng kơ mjing sang Aê Diê Yang Krist, yua kơ John Smith, ñu kơ mjing sang êpul klei bi mĭn anei. Arăng bi anăn brei kơ êpul drei anăn. Êpul anăn jing sang kkuh mpŭ anăn phung lăn ala klin ñu bi rai lah. Anăn hĭn lu phung Yuăn ñu gai gĭt, Yuăn klin anei gai gĭt hlăm ñu ƀu brei ôh drei sang bi kƀĭn, ñu ƀu brei ôh sang bi mguôp drei. Anăn jing ñu ai dôk tnap. Ya mta klei truh leh anăn ñu hưn mdah trăng dih anăn ñu mă klei boh mnga anăn drei mâo. Anăn hĭn drei tgŭ hlăm thŭn 2001 anăn drei čiăng kơ klei êpul, nŏ hlăm sang Aê Diê drei, anak čư̆ čhiăng drei, anak Dega drei. Tức là sang kkuh mpŭ anak Dega. Sang kkuh mpŭ anak čư̆. Ƀuôn hriê hĭn sang Aê Diê pơpŭ anak čư̆. Ñu mâo lah. Sang Aê Diê Yôhan anak čư̆. Sang Aê Diê ñu kâo ví dụ hă, ñu sang Aê Diê hă, pernah anăn jing sang kkuh mpŭ, anăn sang bi kƀĭn, anăn jing êpul. Bi sang Aê Diê hlăm drei. Hlăm Aê Diê drei, drei mâo klei Aê Diê dôk, Aê Diê jăk, Aê Diê siam, anăn Yang Mngăt Jăk ñu dôk hlăm drei. Anăn jing lah Aê Diê pô mjing drei sang Aê Diê anăn. Anăn jing sang Aê Diê, anăn Aê Diê pô. Ƀiădah Aê Diê amâo mâo dôk ôh hlăm sang Aê Diê, anăn mnuih mjing. Ƀiădah Aê Diê dôk hlăm sang ñu mjing. Bi drei mjing sang êpul bi kƀĭn, sang bi mguôp, anăn jing sang bi mguôp, sang bi kƀĭn, leh anăn djăp mta ra klei. Drei nao tăn yơh, čiăng kơ thâo klei mrâo mrang jăk, kơ lăn čĭ kơ ñu. Čiăng bi mdĭ ai, čiăng drei thâo săng, yang. Hlei yang prŏng hĭn, hlei yang phŭn hĭn, hlei yang pô mjing boh lăn ala anei. Boh lăn anei, pô mtŭ mnăn yang drei kyâo mtâo, djăp mta mnơ̆ng hdĭp lăn ala anei. Anăn drei thâo mơ̆ng Aê Diê, snăn. Snăn hĭn ñu mâo pă mta klei kâo čiăng wĭt lač kơ hlăm bruă bi kna, kdrêč 16, êlan 6 truh kơ 10, ñu blŭ anăn. Aê Diê nao kơ drei, nao kơ mnuih, anăn si mnuih ñu nao kơ êpul. Êpul anăn ñu nao hlăm sang bi kƀĭn, sang bi kƀĭn, sang bi mguôp anăn, msĕ si sang Yang Yuđa. Anăn sang bi kƀĭn anăn, hlăm phung bi kƀĭn anăn, ñu srăng nao tar ƀar lăn ala. Tui si ñu blŭ leh hlăm hdruôm hră, hlăm Mathiơ kdrêč 28 anăn, nao bi ih mjing phung đăo. Hlăm jih jang găp djuê mnuih ngă ƀaptem ñu, anăn Ama, Anak, leh Yang Mngăt Jăk. Nah, snăn. Mnuih yơh nao pô mjing, hlăm klei mrâo mrang jăk, hlăm kơ mjing, hlăm anôk êpul anăn. Ơ, ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung drei kăp mnư̆ tơp hmư̆, hlăm êwa angĭn anei, leh anăn drei srăng hmư̆ dơ̆ng tơdai dơ̆ng, leh anăn klei blŭ anăn ñu mâo mdê mdê, čiăng drei thâo hluh thâo săng tơdah drei amâo mâo klei dlăng, leh anăn drei amâo mâo klei hmư̆ drei amâo thâo săng ôh. Čiăng Aê Diê đru drei, čiăng Aê Diê dôk mbĭt drei. Snăn kâo ôč mui kơ jih jang leh drei srăng bấm dôk anôk dôk kơ đăng ký anăn, drei srăng dlăng nanao, ƀăng YouTube anei, YouTube anei. Kâo bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang phung anak čô Aê Diê, bi mni tŭm anăn. Amen.